Hello everyone, jo tono hai na hai tisan katal bro lam sogo hingke tini ni video tono title title nunggu sama kana te ang tabuk thangna bage okhor tongo hingke nogo to ke borok kare ang sesung no hingke yango janala ro soi tongo karan bo thangja karan bo kare hingke ngo chandu bo phaijak bo nasing tonga no lamawo hingke nogo tongi nai selo honai nai ang pargo thana hin tonga chikon sa par tini khwai ni mane chin paragano no bisi jalia hingke khnai tongo je ikorong korok tamar rok khorang rok hingke ba paragan angka ba bui chalayo ang to taklai bosoni boseban picnic rok maje ko te chini dolo hingke to thanglai kya te anam loge soga thangna bagai borok hingke ang thanglia tam bagai hingke an to sori hamya asuk ang thangbo tang khainai ma man nangya ma chaya hingke ba thangai tang khainai ba boring hingke ang bon thanglia tam hingke aro to picnic thaka hingke to kwbangma nunglainai chalainai te momo mosalainai hingke te thongni mui to obo to tongnai no hingke ang thongni mui kunsi sai manya hingke sablan bagai personal an bagai alada khainai aro ko rukjak manei snam tongnai ba beti roklai haya de ba kabon bagen thanglia ta omo hingke chini nok lama hingke tabo ang okhornai te ar thangge nongna video takte mas borong nasing tongo bo si thangnai asung nogor tongman ma ke tabo bo so pegana gena o dati sobai to phainai nok chalia ba thanglas boti jak masing pa no khatong tung tong mar tabo hingke data baji tongo tini hingke chiang balabar sukurbar Coba kan akhar botak tongo hindi tak thalainai nong nongkana chin parani kisat ya angkorok lugrok location dok bo jaga ang bena thang tong hello nogo tongi mar kaina i ko hangrai nong nai gadi ayeng sere porosum ti tongo mar khainai tabong kai bura rok ngai nai tong takli asuk ang agi pore thamani an boloko an video bo tong nai di ang school lok ni video khaja pamang ke sa agi pore thamani ta picnic sana ro bang manai yang dogo mura bang man ai pono par bising kaya sa saya do yang go sa bagan phajing mang sao musa ja kaham kaham tong picnic sana gai chin yang khoi phai beti por mura par go yang sa bagan no heno khulam je ja pono sai mano yang bising lama tong ta yang bas ja kaham kaham te kinaro go na de yang picnic sana ro bang man i oi heno picnic sala sa tholai nai se picnic sana ro bang mani mar kai mang mai su yang lama masuk banggo kita masakai kina mungjagai bolong mahapka ngelikum pinena se kina bagai nasing matong itu nang nai sanai han nang gai sagai makhlai tong bram tari bram or piknik sana gai cin yang parau phai manang khoi por morawo jaga ham nai ruwa nang ham kondak kaji han aram ka sai mano paya khude leso ka borok kina thamani tang khibe ko biang phai kina ungda tong lumi potong luma hai bungo bok sama hai bungo bekas sama hai bungo ekdom sorry Cuma aram nang lia, nogo to khangke bo, tibo jani ekdom rugi klai jak hema tong, nggak mai kisah misah bere khangke bo tong thoya, nogo to khabo tong thoya, tam khaina sa sila kori ka, kibi prai 3-4 months tong khanang nog ni kutulia, na reels video khayo, na photoshoot khayo, na berayo, na program khayo, asam lia sorry rok. Hingke tabo par bising kisah habnai nong na habe bising ni rok kisah punugane, sengke to paragara ni bagai o malik bo sinima bagai rang rong nang lia. Reels kaisa khaika sitra mane samjani sore hayak lai ma hoite mosan cereng dia bode moment asaka sitra ka sala kori mukhang to je sitra ka agi ba sitra no tahati sitra ka ta ram sawi aya jaka thanda sing dong mo warong ni bagai yang thangnai gana nong phungna bagai sang kosto yang phai tongo norok ber nang ka yang phai berai mano ato nono bas kang te phunungan do yang oi komo hai mang ang tem so block khai to khatam jani sawi gongoi sma thanti nai le uma srabai suga Ngeri beti অবস্থা ওর কথা আগেই চারে ফান্তিনো হয়তো ফাইজাক স্কুল হয়তো রক ফাইজা কাতাল পুরো ফাইজা উডবুট পুরো ফাইজা সাম হংকে পারাগানা বুলা হাসা লগত থাঙ্গে সে বেরেনা মুসুঙ্গা চারে রং কারে ফুট রখাইমানতা গে যে বসাবতে গনা র ফাইমানো ফ্যামিলি গনা র বেনা বেলাयो পেকেনিং চানাই চালাयो নাইগাদি কমো ওর আসন হাপরা পারফেক্ট তো পিকিং চালাই মান mau klek thong men ra gangai tabu nogo thanchi nai salbo thang toka hankai norong nung makhana chin paragana ni par bomo hai norbo phai na phimano
Finally nogo faika matro no tok masa rogi ma tongkha tam hingke fuina bagui tok to fuina hingke ma rogo tui kutungo hingke abono thapao jolo jolo khai tui kutung muthungke wasino hukul dufung dufung khai nei tok sobjak ya tok chomjak hingke amono tabuk fuinai muthung bai hingke ro lai ko ekta rina haka tam bagui hingke laio hingke bikung fuitogo tei khibo khibtogo ta wasino eklogi hingke aboni bagui no lai nahaka hingke o lai je kosom kosom tongmani hingke amo hingke tamo ang sogui siu mane sogya bolta halango ta halangya এখন bai nai kisa mojiro mojiro khai nai hingke abono norok nai tongni ang tok bomo haike fui tok to bomo haike fui normal no joto no tok amo ek kheno fuio no orai bo faijak hingke chandu bo faijak hingke ba tok rathar kata kono dino amtiya tam hingke जों para kaisa se bo phai hone tok rathar ko ya tok bori tongo do actually hingke tok bori tongkha hingke mane boria sini no जों bwthari chao ta tam hingke bori thithaka hingke to thikring thang hingke te thogya ekdom gabon bagui no boria sini no जों bwthari chaisio ta tam hingke chintok je tongmani joto no bori tongmaikha satta tongmani aswka borka maspan krika noro nungma khana oro ang bahai ke tok ni biya chikrak chikrak ke fui tong bwswk bikhumo tongmani bwswk komikha hingke norok ani dapre yagrani background kisa ignore khai di tam hingke middle class borok rok bla hingke te tam khaisina ba hingke norok abono kisa manage khai nai ekhon bai video no continue nai tongdi hingke tabo mo phuibai ka hingke ang berai na simisi tam bai hingke te engo krang na rok hingke to baba no krang nai ang krang no rok tor asuk to khoi tang bwswk bwthari bwtharsi maya sorry klaio hingke on bagui nang sudo tui kutung muthungui bukur sipno phui rikata hingke tabo bono bukur phuibai ka hingke tabo bono soknai sogi ekhon bai nai babar sokno rwnai hingke borok krang nai hingke nikko naikma khana norok bomo haike chikrak chikrak ke phunuk tong nong no sabungui thangka hingke norok katal katal joti video nai to khangka ba please norok subscribe khai di norok comment khai di norok tam tok bisi thokjak boila tok de bisi thokjak na desi tok polti tok de bisi thokjak na desi tok hingke ang to chaimia phano bo hanchi khai tongo tamke ang to sobji rok sima sok buti rok hingke ma song bagui bufam ganang se amo mane tok butiti tongmani ta tok butiti tongmani hingke butiti tongmani ta khaijana bote bantilia saiman tong bori tongkha hingke bono bori thaka hingke te thikrui thogya hingke thi tongsano bono haike bwthari hori bol hninai udbodon ma khaibo ta hingke on bagui no phuibai ka complete hingke tabo ang mote karok kwraklia te rabralia omo baba song khaiji tung ang phuirikha sogrikha aswngno hani kaijak kam ses hingke finally norok tok songma bo nukha na sokbai ka tabo kwsak kwsak khai nai tam hingke tok simun kwsak kwsak ya ani yakbo kwsak kwsak monthaga tam hingke yago je kisa kisa bikhumu tongmani jotong khamphor bai kha tokai baksa baksa hingke tini blog bahai wngjakha norok ano comment khaina ta phok di tei katal katal video nai tongnai rok hingke please norok ano subscribe khai di kisa hingke tini bagui video amsung nung sinai jotono no happy hangrai।